بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, йижарий, вайна ма-хаъара, вайна тӀейогӀуш кху шар чохь уггар еза буьйсанаш ю, тховса дуьйна схьа дӀаюьйлуш мархи беттана тӀаьххьара 10 буьйса ю. ТӀаккха хӀокху буьйсанашкахь вай АллахӀан доӀанаш дарца совдовла дезаш ду, Далла Ӏибадат дарца, Ӏамал ярца, диканиг дехарца а, вайна гечдар дехарца а совдовла дезаш ду, кхечу деношкахь вай ца деччул дукха алсама и доӀанаш дан а деш. ТӀаккха вайна довзийталон дерг, пайхамара, Делера салават-салам-маршалла хуьлда цунна, шен хӀусамнанна Ӏайшанна, Дела реза хуьлда цунна, хьехна хилла долу доӀа. И доӀа хӀокху тӀаьххьарчу 10 буьйсана алсам дан дезаш ду. ТӀаккха и доӀа муха ду хьуна аьлча: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Цу доӀан маьӀна: Я АллахӀ, бакъ долуш хьо къинтӀера волург ву-кх, къинтӀера валар дезаш а ву-кх, къинтӀера валахь суна. ТӀаккха и доӀа, къинтӀера валахь суна бохучу меттехь, къинтӀера валахь тхуна олуш доьшуш догӀуш хуьлу кхин. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Цуьнан маьӀна: Я АллахӀ, бакъ долуш хьо къинтӀера волург ву-кх, къинтӀера валар дезаш а ву-кх, къинтӀера валахь тхуна. Веза а, сийлахь волчу АллахӀа шен къинхетамах ма дохийла вай, вай доӀанашна жоп лойла, вай йина Ӏамал, Ӏибадат а къобал йойла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.